Assalamualaikum. Halo. Hari ini kita akan melihat anak-anak pada main layangan. Tapi sebelum kita lihat anak-anak main layangan, kita mau jajan es dulu. Jajan es di warung yang baru udah terbuka ini. Ayo, ikut. Assalamualaikum. Balik. Balik. Udah langsung ambil aja. Pak, beli Pak. Beli Pocari Sweat. Boleh, silakan. Berapa Pak? 6.000 aja, Pak. Alhamdulillah 6.000. 6.000. Boleh ngutang nggak Pak? Jangan Pak, baru buka nih Pak masalahnya. Ya, Pak. Ya, kita beli minum dulu. Minuman segar. Makasih ya Pak. Kembaliannya Pak. Oh iya. Makasih ya Pak. Oke Pak. Let's go. Gua gak dibeliin. Ngocok gak dia? Jadi guys, ini uniknya guys. Kita akan lihat anak-anak pada main layangan tapi di dalam makam atau kuburan. Ya, ayo guys, lihat. Ya, ini ada lagi naikin. Oh. Bang. Wawancara Bang. Lagi main layangan gua. Layangan apa namanya Bang nih Bang? Layangan kuang, peteng. Kuang apa peteng? Ya, Kenapa bisa bunyi Bang dia? ya karena dinamakan layangan kuang. Nah, bunyinya kenapa itu? Pita Ada pita apanya? di itu di atas. Pita kaset ya? Ya. Oh iya, pita kaset. Sip. Ya, makasih ya Bang ya. Ya. Oh, ini ada yang naikin lagi nih. Ayo Tong, naikin dong. Ya, naikin. Ayo. Nggak bisa katanya. Ulur ini ulur. Kita cari lagi nih. Let's go. Dengan siapa namanya? Hah? Apa? Kagak digigit. Wah. Bang siapa namanya Bang? Siapa namanya Bang? Ya, Bang Dian. Bang Dian. Ini layangan apa nih? Layangan peteng. Layangan peteng. Itu berapa gedenya? Kurang tahu dah, asal bikin bayi itu dah. Buatnya dari apa itu? Bambu, Terus kertas, terus benang. terus. Ya udah. Oh, iya, Tali iya. kaso. Tali kaso. Tali kaso apa tali kaset? Tali kasur. Tali kasur. Oh, Bisa itu yang bikin bunyi ya? Iya. Oh, udah dinaikin belum nih? Udah. Bisa nggak dinaikin lagi? Bisa. Bisa. Naikin lagi nih ya? Mungkin boleh. Kita akan lihat gimana cara naikinnya. Ayo Bang, naikin Bang. Sah. Siap-siap kita naikin. Ini kira-kira channelnya nanti ya. Ini panjangnya kira-kira 3 meter ya. 3 meter ke samping 2. Ini akan kita lihat bagaimana cara menaikinnya. Ya. Jangan kemana-mana. Nah, cas dulu. Tongeng.
lomba menang nih kayak ini. Orang bakal menang bang. Ngapain bang? Orang terima. Suaranya kayak spirit. Yang menang. Wih, Sekarang potong gini juga. mantap. Jadong. Coba buatnya berapa minggu apa berapa hari nih buatnya? Cuma 3 hari. Buat 3 hari gede segini, mantap. Kalau dijual laku berapa? 60-an lah. 60-an, 60.000 bisa dapat layangan koang, bunyi ya kan, puas kita ya. Yang mau layangan tinggal nanti hubungi nomor di bawah ini ya. Ya, nanti langsung hubungin Bang Dion. Bang Dion ya? Iya. Wih. Itu ada saingannya naik lagi. Mantap. Enak kok anak di bawah yang pegang. Ya. Cuma di bawah. Kita akan lihat ada layangan ternyata yang lebih gede lagi. Kita lihat ya. Ini yang tadi yang lebih gede nih. Ayo, kita lihat. Ini sih bang. Boleh wawancara ya? Ya, dengan bang siapa nih? Abang dapat Bang Dapa. Bang Dapa ini layangan gede banget nih. Layangan apa namanya? gapangan. Layangan apa? Gapangan. Gapangan. Layangan gapangan ini gedenya berapa meter? Berapa meter, ah? Berapa ya? 1,5 ada. 1,5 tapi gede ya, lumayan. Ya, layangannya dibuatnya berapa hari nih? Sehari doang. Sehari. Satu hari bisa bikin layangannya terbang dan puas. Ini benangnya benang apa kudunya nih? Bisa pakai benang sol tapi nggak kuat sih pakai benang ini tambang Benang tambang. kecil. Pakai benang sol nggak kuat, putus ya? Iya. Pakai benang tambang. Plastik nih. Tapi kalau kena tangan lumayan. Iya. Iya. Kalau dijual nih, Bang, dapat berapa nih, Bang? Laku berapa? Ntar berapa ya? Kurang tahu dah, tergantung yang jual kali itu. Oh gitu. Laku 50 lebih ya? Lebih ada Lebih. 50 lebih, bahkan bisa sampai 100.000. Itu, ya. Layangan apa tadi namanya? Gambang. Oh. gapangan. Gapangan, layangan gapangan. Ya, kita lihat lagi layangan-layangan yang lain, jangan kemana-mana. Terima kasih ya. Iya.